Khanduli kedo acuma tum puthot langlong chor arong araraphan nangateng kheng pen bang hnia bangpho areng ahu kesona Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya Khanduli lapen Karbi Anglong ahoy langlong chor arong araraphan Khanduli kedo acuma ngatum puthot nangateng kheng pen ajok bang hnia bangpho ahireng tangrak pen areng ahu kesona Hadak kedo araratum na pachini do na tengke patumi aru achiklo niphai re isi arni Khanduli kedo achomang atum ahir engtang rak risim chewansi langlong chor arong araraphan nangateng khengji pura rit mendu hai heita me kai la penajok langlong chor araratum ta hem rita me nang kai pilap na pu penajok methang along ri longle phelang kacherai dunji pura bardon pen adung an pale dunlo Bonta Khanduli kedo acomang araratum Meghalaya police mate raikoma saikya tumta civil dress chingthangsi kateng kheng dun pen ahir engtang thuppi kajok langlong chor araratum nangkat ahut banghini Albertson timung la pen Simon tong hi atum banghini abang phwaphan areng ahu ke paso ajok Albertson timung aphan abangke aphu kai bong pen thengwang ajok hadak se kelang athai kawe ajok sai jok jesi puthot tong sekot pen Hamren civil hospital along an se kelang aphan wansi se lang pon bomlo Bonta Hamren Civil Hospital along un e pusi puthot tong sekot pen ojai Ham Hospital along an se kelang ponthuja phan ponthunang koklo Tangten non aporta adoya hoya putha Karbi Anglong administration mate Karbi Anglong autonomous council atum langding poma mate khei long rika cherai komji pura side dengji ma dengde malake mo aporsi ethanpo Long la pen Khanduli ahoy alamki abangke pinidat kali pena anarni pen lo labang salam ki kedo same pini sidame pini le thor same la Khanduli kedo achumang rat atum bang wang se Karbi Anglong arlo anang lu chok silang letum mendu meke kai pen ke cheng lok alang letum risim chewan pen nopak la pen theng pi a beng chewan pen alang letum wansi nilitum Karbi Anglong aratum hanang nangkat etegia phanalang tum wang lo la pen dak tibok terai hem ta meke kai phanang sila tum target lo la sin litum hala hayat a hem mithang akhei I hem tum nitum da pi jok uni phan penana rat nili tum stame charge up dun no la pen alang litum han ka chidan uni phanar jabun no stame alang litum along bangke alang litum police force do alang litum civil dress pen alang litum rat long do dun lo stame la pu nili tum asama hin pen bangke administrative la pen law and order tum sami nangke der dun pen joksi pinila pusona ki sung nili tum phonang koklo la pen nili tum haladak tebok head ki do tum ha sami nili tum hang dam lo chuningri dam lo sami lang litum hambrain pen hukum long letik ni tumang dun hai he pusinang thak dun lo sami nili tumang hapu ge rada tum jok nangji hala hai hem mege kai la ka duk ave mithang along ri mithang along le mithang ha war ni tum ta cherai community fan sin tum da charge jabun lo la sila pusona por hot akopai ke lang no nili tum ching alang le inu ta ke thexera bang alang le dak tebok terai rada fan sami kisuk in e ansa melang le se kelang bom bang phu Albertson timung alang li bang tong sekot nange kadun tong tek the join alang le tum che kompak si alang le phan theng chok pen puthot alang le la pu ahin na thu nang ka chi nang ke toy hut alang le phan bang ke kai bong pen same alang le phan ap phu theng wang lo se non lap lap sona kisung phodet pen le tum tong sekot pen alang le phan dak hamren se kelang sai hem an chewan lo la pen non a phisita me haladak ku pitong ke plang jilu ne la bangke non amat nilitum dak pena bangke klar dak alam bang than thek thelang All of you listen. Enough is enough for us. This type of problem. Your people came to business within this stop. They came to buy broom within the stop. They came to buy cow. We don't want to fight, sir. We don't want even want to fight. We can also fight, sir. I didn't see none. But you should control your people, sir. We are peaceful citizens, sir. We are
Meghalaya Malays, please down. Nupak ben kitu ala pando sini blam nong letik blam tina tum damong le. Tu dam damong le. Hei tu maru kana tu tu rewan ware. Hei jabo na paya ji jabo na pai. Tu dam pora sini blam nong letik blam tina tum damong le. Tu dam damong le. Hei tu maru kana tu tu rewan ware. Hei jabo na paya ji jabo na pai. Tu dam pora kana sini itu maru kana tu Police, go back. Why you coming now? That time, where are you? Why you coming now? The one who cut the head of Nijang Karbenglong Hamren Pen Bronson Terang Report Biswanath Karbi Live.